Voilà, musidɓe, assalamu alaikum. Bonsoir à tout le monde. Nokku kala ka wonti ɗon, sari moɗon ko tooli. Il fait tard, hein? Partagez-moi la vidéo. Bonsoir à tous, où que vous soyez, je suis de cœur avec vous. Oui, comment ça va? Foudéiman, c'est celui, hein? Ça va, vous allez bien? Ça se passe bien? Voilà, bonne et heureuse année. Ok, Fodé Imar, ça va toi? Nala ton? Dieu merci. Voilà, musidɓe. Bonsoir à nos millions de partenaires. Bonsoir à tout le monde. Je vous considère, hein, voilà. Partagez-moi la vidéo. La yetta julɓe Allah ɓen fof, wona o ma o, je dis bonsoir à tout le monde. C'est une vidéo spéciale que j'anime maintenant. Je prends pas assez de temps, mais je vous demande de partager la vidéo. Haray non, accanay la hakke, c'est juste pour vous expliquer de fond en comble. Haray golleeji ko jokkuɗen kon ka meɗen feno saa'i ɗo, surtout haray point mo touchuɗen kon hanki. Voilà, ɓay ɗon anndi ko c'est des émissions en différé que j'ai eu animé. Mi waɗaali taw direct fii muɗum. Ah oui, il fait tard, hein, il fait tard, mais ko jooni mi hetti. Donc, on va partager le direct, hein. Niɓɓino, hein. Ok. Non, nous, on ne répond pas. Nous, on agit, hein. Nous, on ne répond pas. Nous, c'est le travail qui paye, c'est le travail qui parle, c'est pas nous. Ce sont les actions qui parlent. Non. Oui, j'ai vu. Merci pour des images. Merci. Merci pour la force. Merci pour le partage. Partagez les vidéos, hein. Vous avez vu le numéro 1 des chargés de com, il est en ligne, hein. Bello l'Allemand. Et vous verrez demain, Inch'Allah, sa vidéo pour vous souhaiter bonne heureuse année. Comme je le disais, les vidéos viendront, Inch'Allah, une à une. Les vidéos des représentants de l'ONG dans les préfectures. Oui, Fodia Ima, j'ai vu, merci. Ça fait plaisir. On monte à 1000 personnes, on va vous informer, on va vous parler, on va vous donner les explications autour des femmes, autour de la vidéo d'hier là, sur les jeunes filles que nous avons rencontrées, qui ont eu le courage de nous expliquer réellement, de nous parler de leur situation. Merci, happy birthday to you, à tout le monde. Waouh. Moi aussi, je vous aime beaucoup. Allez, on partage. Il est 0 heure, hein? Ouais. On jaaraama, na laato la Côte d'Ivoire, ça va? Allez, on partage la vidéo. La dame nationale. Fatou nous manque beaucoup. Fatou no ka village. Fatou est au village. O waawataa wonde ɓaawo moodi makko, mo ɗowti moodi makko ka fulawa. Moodi makko nodduno lan hannde, o Fatou ari wo janngo si Allah jaɓi. Ah oui, c'est l'amour qui parle, hein. Fatou no loofude taw. Exactement, il n'y a pas de souci. Courage à tout le monde. Courage à ces personnes qui partagent, qui like, à nos partenaires, à toutes ces bonnes personnes qui nous apprécient de près ou de loin. Je suis fière de vous également. On monte à 400. Bravo. Mettez les cœurs, hein. 400 déjà. Je sais qu'il fait tard, mais on va monter à 1000 personnes. Voilà. Haray ko gila bimbi taw langi dogudu, langi dogude, c'est pas facile. Ginduru ndun tana o wala. Donc je dis bonsoir à tout le monde. Haray ko anndi ngol musiɓɓe. Haray ko anndi ngol on. Hanki o yii golleeji amen ko yowondiri haray e sonnaaɓe daakiiɓe e nokkuure ko wiyetee ɗo ɗe, nokkuure wonde Mamou, disons comme ça, wonde Mamou. Haray ko ɗon ɓe daakii. Haray non mi humpiti fii maɓɓe. Ɓay mi humpitike fii maɓɓe, e mi ɗi ko honto ɓe woniri, ɓe sifanii lan ko ɓe woni ɗon. Min ni, y a pas de problème. Min ni jooni, si Alla muuyi, mi yahay. E min ni mi hewtii, mi yaha mi tinda e sonna ɓen si ɓe jaɓii. Expliquanɓe lan ɓen non, ɓe holli wondema sonna ɓe yahay ɓuri ɓe 100 e ko fawi. Faami, min ni ye, min ni 100 fow, min yaa ɓe no ɗuuɗi. Min si ko 100 fow, mi hoolaaki, mi waaway ñinnude ɓen no fow pour une première. Min, ça va être compliqué. E min, mais néanmoins, min, mais néanmoins, je vais aller les rencontrer, Inch'Allah. Donc, hier, j'ai décidé de visiter l'endroit. Oh. Donc, hanki mi immi mi yehi. Ouais. Ɓay mi yehi, mi yii ko woni e feƴƴude kon. Ouais. Mi yii woɓɓe no jogitii bière, woɓɓe no jogitii piiji. C'est-à-dire, en un mot, mi yii ko welaali lan. Min jaa ko goonga ko ɗum woni feƴƴude ɗo, min y a pas problème. Min kono ɓay ko juuɓe. Yo mi ɓado ɓe, y avait des hommes, y avait tout. Fof no jilli. J'ai approché une fille. Min ni, vraiment, sister, ça va? Min ni, ça va. Min ni, a yaafoto de, mi anndaa on, kono mi faala yewtidugol e sonnaaɓe wonɓe ɓen ɗo. Kamɓe tigi ɓe noddiniri. Ɓe noddiniri, hein. Je ne vous mens pas. Ɓe fof ɓe noddi. Partagez-moi la vidéo là, pardon, partagez la vidéo. Ɓe fof ɓe noddiniri. Ɓay ɓe noddiniri, ɓe tawi lan. Ko mi jari ɗon, ɓe yehi nder ton, ɓe noddiniri. Min ka si mi goɗɗo no feƴƴa, mi nodda on tigi. Kamɓe kadi ɓe noddiniri, ɓe woni ɓe ɗo. Ye, ɓe lantanti men siwa non ngoy timmude ɗo. No heewi ɗo moƴƴano. Kamɓe tigi ɓe inni lan ɗo. Min ni, e min ni sooɓe ɓen ni, j'ai retrouvé 10 personnes. Tawi woɓɓe, o yimɓe buy no ara non tawa mi, yimɓe buy ara tawi men ko mi woni yewtude ɗo. Kono mi ari fuɗɗike ɓeeɗa. Yimɓe non men continue. Mi yewtide yimɓe 10. Ɓen yimɓe 10 ɓe non fow. J'ai pris mon temps d'échanger avec eux hors antenne. Avant que mi fuɗɗaade taw landaade ɓe question ji ɗin, min ɓe wota ɓe hulu ko addi lan ko jaw wonaa tana. Hango mo mi landi fii maɓɓe, on inni ɓe, est-ce que hiɗon anndi o? Ɓe inni, woɓɓe inni, oui, miɗen anndi mo. Tun on ɗon natti jaabi, ko Mariam Touré. Ɓe inni, oui, hiɓe anndi lan, hiɓe jentaade lan. Min ni problème alaa, min ni a waccanay lan hakke, ko jaw wonaa tana addi lan, mi ari yiidugol e mon, yewtide miɗo mari lande ko mi landoto on, min ni problème alaa. Vous comprenez? Ɓen ni problème alaa, ɓe jenti lan. Min ni mi faalete landarogol ɓe gooto gooto, ɓe yewta lan. Ko honɗun e problème ɓe mari? Ɓe inni lan problème alaa. Mi yewtidi pendant ko min yewta ɗo, woɓɓe no jogiti bière on ka juuɗe. C'est que c'est des, et puis, dans tout ça là, ɓe fof maɓɓe ko 15 ans, 16 ans, 17 ans. Ko ɓen dañinoo ɗum. Et puis dans l'équipe, il y avait une fille. On ɗon ɓay mi ari landagol mo, kamɓe tigi ɓe, non, on ɗon mo dérange. Wo on ɗon ko Hamdallahi ɗo wi. Wo on ɗon ñande be biro makko jokkitee mo. Kono ɓe jokkitee mo tun o arta kadi. Min ni ye. On ɗon non, mi heɓaali chance waddugol e makko émission. On dérange ɗum non seeɗa. Je sais pas si vous comprenez. Min ni jooni, accee mi lando on jaaboɗon lan. Min ni problème alaa. J'ai compris en elle, c'est des femmes qui veulent changer. C'est des femmes, s'il y a une opportunité, elles vont quitter l'endroit. Min ni jooni permettez lan, mi yewtida e mo. J'ai posé pas mal de questions. Il y avait parmi l'équipe, parce que mi nani woɓɓe woni ko ɓe Télimélé, non. Ko gooto pet woni mo Télimélé. Goɗɗo goo no ton ko mo Port de Dakar. Goɗɗo goo no ton ko mo, je sais pas si c'est à Bulliwel. En tout cas, ɓe alno village ki maɓɓe ɗin. Parce que je les ai entretenus d'abord hors antenne. Ko berko mi maanti ton image ki maɓɓe ɗin, mi fuɗɗori en tête émission mo mi waɗi on hanki. Par exemple, il y a une fille, elle a fait deux enfants. Il y a une autre qui n'a pas encore 17 ans. Elle est en état de famille avancé. Il y a une, himo muyninde. Ɓe avouani lan, woɓɓe ñari ɓe fii may, kono ɓe acciti. Wo jooni woni lewru. Kamɓe, yimɓe ɗiɗo illa mi hari woni lewru, ɓe memaali, ɓe acciti ɗum ɗon. Kono woɓɓe hari no jogiti déjà, mi landi ko no ɓe lan kañum tigi. Wona on joytinooɗo ɗum ɗon ka junngo makko. On ɗon men yewti han hors antenne, wakkilanoyi, parce que déjà goɗɗo puuɗitii mo naɓii mo. Est-ce que vous comprenez? Mi yewtidi e maɓɓe, min ni jooni, est-ce que ɓe permiti lan mi wadda e maɓɓe émission? Min ni lan problème alaa. Min ni ɗon permiti lan, ça ne vous gêne pas? Min ni non. Min ni déjà mawɓe maɓɓe e no anndi ɗi ɓe mum, ko ɗum waɗi si mawɓe bugitii ɓe. Min ni ah bon? Min ni oui. Min ni donc, mawɓe no anndi hiɗo mum, hiɗo e mum, ɓen ni oui. Parce que ɓe ɓe mi yewtidi ɗon fof, hay gooto e maɓɓe alaa ka nder suudu biro mum. Wala Kunjiwu wonno ko waɗde sixième année. On ɗo wo, en fait, ben makko feƴƴini. Te ko bappa makko no moni wode. Biro makko acci mo ɗo yehi Dakar. On ɗon, himo wondi ɗo e paykun e nder quartier. Vous comprenez? Ni ma chérie, min ko duuɓi jelu marɗa? Mi ndaari, mi tawi no yurmi, ça fait très pitié. E kamɓe ɗon fof, ko gooto pet lan tan ene mari téléphone. Les filles là ne gagnent rien de la vie. Hay ko ɓe ñaama ɓe heɓata. Wona reedu ɗon. Pati makko no ɗo. O iwi ton. O arti mo jooɗii ɗon. Ɓe fof maɓɓe ɓe alaa ka famille. C'est des enfants abandonnés. C'est des enfants qui sont maintenant dans ce bar. Elles font ce qu'elles veulent, ces filles-là. Min ni jooni permettez la mi wadda e mon émission. Mi huccinay on. Vous comprenez? Min ni jooni, si en waddi émission on, Mi holla e partenaire ɓe am ɓen situation ko mi tawi on ɗon e mum. Ɓe ni sista problème alaa. Mi ni jooni y a pas de souci. Au finish, e hoore ɓen disɓe ɗon, mi inni on hari woɓɓe goo ari, pooɗitiiɓe ko a naɓiiɓe. Donc, lutti ɓe njowo. E ɓen njowoɓe ɗon, j'ai eu la chance d'animer l'émission avec elle. Mi animi émission on, mi holli julɓe Allah ɓen. Min ni jooni ko ɗum ɗo fewndi. Min ni wonaa non ɓee ɗo tun. Min ni kono si en waawi huɓinaade ɓee ɗo e walli ɓee ɗo ɓe woni ka e junngo feewngo. En waaway kadi huɓinaade ɓe e hedditiiɓe. Min ni kono si en ronki ɓee ɗo, mi hoolaaki e waawoyay ɓen ton. Min ni jooni pour aider ces filles-là, il y a plusieurs étapes qu'il faut suivre. Min ni, et on ne demande pas l'avis de quelqu'un pour faire nos activités. Ce qu'il faut comprendre, les émissions là, nous le faisons parce que nous voulons informer nos partenaires. Nous ne le faisons pas parce qu'on veut se faire plaire, non. Le plus souvent, quand tu cherches à se faire plaire, tu vas forcément voir les gens qui vont dire non, on n'aime pas ça. C'est pas l'avis de ces personnes-là qui compte chez nous. C'est les partenaires qui nous intéressent. Ce sont eux qui donnent de la valeur dans ce que nous faisons. Vous savez, il y a plusieurs partenaires. Il y a les partenaires qui commentent positivement, qui font des critiques, qui ont de l'objectif, mais qui ne font jamais de sabotage. Et rassurez-vous d'une chose, on ne va jamais faire une émission qui est cachée. Non. Toutes les émissions seront réalisées convenablement. Nous allons faire les émissions pour montrer à nos partenaires que c'est comme ça que nous travaillons. Et c'est une émission qui sera transparente. Vous comprenez? Donc, mes amours, j'ai réalisé l'émission. La première étape, c'était de réaliser hier l'émission avec elles. Heureusement qu'elles ont coopéré, j'ai fait l'émission avec elles. Donc aujourd'hui, la mission, c'était de passer avec elles à l'hôpital, voir est-ce que hiɓe selli. Ko wa'i non ɗon, c'est parce que foy ɗen andi endroit ko ɓe woni ɗon, ko endroit tawata kala yawɗo ɗon, hara no exposé e nawnaaji. Donc, en toute sincérité, j'ai eu la chance de passer avec eux aujourd'hui à l'hôpital. Mais on dit alhamdulillahi rabbil alamina. Hay e gooto e maɓɓe nawna few. Hara hiɗe weltani Allah no subhanahu wa ta'ala. Ko waawi ko hisinde e juuɓe. Hiɗen tori Allah, yo Allah yaltin ɓe e hoore non wuraade ko ɓe woni. Hara hiɗe weltani Allah no subhanahu wa ta'ala. Ɓe dasi ɗum faltaade. L'objectif de l'ONG, c'est quoi? C'est de les faire quitter là-bas. Ɓe yalta ko mi tawi ɓe ɗon. Ɓe yalta ɗon. Ɓe accita ɗen golle ɗon. Ɓe jannga lekkol, parce que woɓɓe maɓɓe ton harno janngude. Maa ɗum o, ɓe waɗa couture. Vous comprenez? Donc, alhamdulillah, ɓe mara fus, ɓe nawna fii, ɓe selli key, e weltanike Allah. Hande batte on vidéo mo waɗɗen ɗon, no waawi okkorde ɓe sonnaaɓe dewgal sunna e farilla. Batte on vidéo mo waɗɗen, mawɓe maɓɓe ɓen ka maɓɓe hino waawi jaɓude ɓe wontida, parce que ɓe andi si tawi woni jiwɓe ɓe heɓi ɓiɓɓe, maa ko sowiiɓe, kono ɓe wonda e nawnaare hay e wootere, c'est-à-dire ɓe selli, hiɓe waawi wondugol e jamaaji ɗin ka cuuɗi. Hino menen faali amen. Et je le précise, personne n'est obligé de participer dans nos actions humanitaires. Kala annduɗo ittay sadaka hara wullaali, o ittiray mo fii Allah wooti annabiijo. Meɗen tandi juɗɗe meɗen inni mo yo wallitoro men fii Allah wooti annabiijo, fii yo men waawu yaltinde ɓe sonnaaɓe e ko ɓe woni kon e mum. O wallataa men fii yo ɓe luttu e mum de. O wallataa men fii yo men wallu ɓe waɗde ko bonti de. O walla men woni fii en ittu ɓe ko ɓe jokki kon, artiren ɓe e laawol feewungol, musiɓɓe. Hannde étape, première étape on la, deuxième étape on lanni. Deuxième étape on ko honɗum? Ou troisième? Ko janngo men faala, si mi weeti e jam moƴƴere, yawgol ka ɓeynguureeji maɓɓe. Min tawa ɓe, min yetta ɓe, min holla ɓe faale amen on, min lanndoo taw ko waɗi, haa si oo jiwo yalti ka maɓɓe. Min holla ɓe faale amen e hoore bone ko o waɗi kon. Ko ɓe ƴettu Allah njaatigi, ɓe annda ko kamɓe woni ko heɓi oo ɗoo. O haanaa yaltugol ka galle ɓay o jombaaka, o yaha o hoɗoya nokku ko. Si wonii ɓeynguureeji ɗin jaɓanii men, ɓe wallii men, men fewta non e partenaire ɓe ɓen. Ɓe wallitoo men, men inscriva ɓe jiwɓe ka centre de couture ji. Ɓe waɗa mecce. Ko honɗum woni mecce? Salon de coiffure no woodi, salon de couture no woodi. Mecce buy no woodi hannde ko tagaaɗo wata ekkitaade. Tawata o wonay debbo indépendant yo, hara o fawataako e gorko, naa fii gorko ɗayna mo, murtina mo, waɗa piiji gono to. Haray hono ɗo faandu e mojobere amen nden, e fee ɓe sonnaaɓe, ɓe ɓen holli on ka mbodooji. Haray non hiɗon anndi ko Allah waawi jogiti. Allahu lanɗo subhanahu wa ta'ala on pet waawi jogiti. Haray meɗen fawi e makko Allahu lanɗo subhanahu wa ta'ala on. Si tawi woni ko huunde moƴƴunde nafaynde, wallaynde, hara sonjataa hay e gooto. Hara meɗen torii Allah, yo Allah newnan men, min taƴa kutu. Hara yo Allah newnan men, min waawa waɗde golleeji amen ɗin, hara julɓe Allah ɓe waltoto men. Si tawi non Allah hino anndi, si min waɗii ɗen ɗon golle, wooday sonjiiɓe, wooday tampuɓe, haray ko huunde ko moƴƴa, hara hiɗen torii Allah kadi, yo Allah ittu fiire mum. Hara hiɗen torii pardon Allah, yo Allah bonnu muraandu. Kono si ɗen torii, kono si ɗen anndi kadi, Allahu lanɗo subhanahu wa ta'ala on, e hoore golle ko jokkuɗen kon, ko nafayɗe, wallayɗe, walla musiɓɓe meɗen ɓen, ɓeynguureeji ɗin. Hiɗen torii Allah yo Allah hokku en courage yahugol han joofina golle meɗen ɗe, musiɓɓe. Donc, haray le rendez-vous, c'est demain, inchallah. Mi yaha min porte e porte, mi yaha ka ɓeynguureeji maɓɓe, min ndaara si ɓe jaɓanay min. Hara janngo dimanche, hara ɓe yahaali waaloy ton. Gila hikki hanki, gila hanki, pardon. Wona hanki mi iwu ton, ko ton mi acci ɓe. Hannde kadi la même chose, pourquoi? Parce que alaa ko min haɓa ɓe ni. Ko ɓeynguureeji maɓɓe ɗin waawata wallitaade lan, ɓe tabita ka ɓeynguureeji. Menen kadi, leurs besoins primaires, min waawa waɗde, min inscrire ɓe, ɓe fuɗɗoo golle maɓɓe ɗen, ɓe sela jinduru, ɓe sela jikku ɓe jokki kon. Voilà notre objectif. Ko ɗum ɗo woni faandu ndi e mojobere nde, musiɓɓe. Haray assistance humanitaire d'urgence. No inni julɓe Allah ɓen fof albarka. Miɗen weltani julɓe Allah ɓen fow. Miɗen sanni julɓe Allah ɓen fow. Pour l'instant, je dis bien pour l'instant, beaucoup de partenaires m'ont appelé, mais pour l'instant, les partenaires n'ont pas financé d'abord les activités parce que, comme vous le savez déjà, nous, fus ko men yoɓi ka laptan taw wala. Sina moi, j'ai acheté une ordonnance e ɓiɗɗo goɗɗo e maɓɓe, e ñaametee maɓɓe on, fii ko ɓe waawa ñaamugol hanki e hannde. Parce que ça fait mal au cœur. Hiɗen torii Allah yo ɓee rewɓe change. Hara goɗɗo e maɓɓe wattoto e meɗen, o wona waajotooɗo ɓe e sonnaaɓe hedditiiɓe ton. Ko ɗum woni faandu ndiyam mojobere men nde. Musiɓɓe, haray non jooni ko onon anndi. Si tawi woni yahugol e bar, yaltina sonnaajo, danda mo nawnaare, danda mo ɓittaare, artira mo ko feewi, natta mo ka ɓeynguure makko, wallitoo mo heɓa mecce, o nafa hoore makko, o nafa ɓeynguure nden, o nafa Lagine fow. Si tawi ɗum ɗo woni ko boni, haray meɗen torii Allah, yo Allah yoɓu men e kuuɗe amen ɗen. Donc, mesdames, messieurs, on va pas trop longtemps rester dans cette émission. Retenez juste une partie de cette émission. Ko mi holli kon ɗo, haray faandu ndiyam men on, ko wallugol ɓe sonnaaɓe, ɓe yalta e ɗum ko ɓe jokki, ɓe jokka laawol feewungol, ɓe wona hulayɓe Allah, hara ɓe salligoto, ɓe juula, ɓe rewa Allah no subhanahu wa ta'ala on. Ɓe iwa e ɗin ɗon piiji bonɗi, ɓe yeggita ɗi few. Hiɗe waawa wonde si partenaire ɓe wallitike en, ɓe inscrivama ka centre de formation ji. Ɓe heɓi ko ɓe ñaama, hara wonaa han ɓe tanda junngo maɓɓe ngo ɓe gorko e o korɓe, musiɓɓe, hiɗen tangini ko waawi huɓinaade ɓe. Si tawi non kadi few e waawaali, hara en anndu ko Allah woni muuyaali, piiji ɗin fow ko Allah. Gooto waawataa bonnugol ko Allah woni ko muuyi ko. Min mi waawataa, honno, Baylo waawataa, Abede waawataa, goɗɗo goo kadi non waawataa. Est-ce que hiɗon faamude? Donc, haray janngo si mi lanni visitugol famille ji ɗin fow, si mi yii famille ji maɓɓe ɗin fow, Birmaaɓe ɓen famille Mamun ɗo, mi waaway tindugol e maɓɓe. Si tawi woni Allah muuyi. Je vais vous aider, vous, Marie Ronzo. Je veux d'abord vous bloquer, comme vous dites que j'aime répondre aux gens. Merci. Vous comprenez? Donc, haray kala wonɗo suivude, on tigi yo anndu. Haray miɗen weltani julɓe Allah ɓen fow. Wonaa o maa o. Hay e gooto yeggitaaka. Et je le précise, aucune personne qui peut regretter demain. Min lanndaaki ballal hay e gooto tawoowo on ɗon si walli men o niisay ma haray mo wulti ka ɓernde. Non. Nous demandons toujours de l'aide à ces personnes de bonne volonté qui sont nos partenaires, qui savent réellement s'ils enlèvent un petit franc, fii zakka maa sadaka, maa ɗum ko nanndi o, ko nanndi mum, tawata vraiment hara ɓe soñjotaako. Miɗen torii ɓen ɗon ballal. Hara ko waɗoowo mo ninsata. Miɗen torii ɓen ɗon ballal. Haray ko teddugal e mooɗon ko mission jokkutuɗen nii. Miɗen weltani julɓe Allah ɓen fow wonaa o maa o. Haray kadi si janngo Allah muuyi, haray ko ɗum wonta golle meɗen. Si tawi woni ko ɗum Allah woni ko muuyi, haray miɗen halfini e mooɗon, miɗen inni assalamu aleykum, miɗen salmini on hoore teddungal. Donc prenez bien soin de vous, il fait tard, je vais me coucher maintenant. Donc je vous laisse, prenez bien soin de vous. Au revoir mes amours.